Haut um Mëttwoch vun der zweeter Oktavwoch begréissen ech Iech ganz häerzlech aus der Kathedral Notre-Dame vu Lëtzebuerg. Am Kader vun der Muttergottesoktav, déi dëst Joer ënnert dem Thema steet, Maria, Zeeche vun Hoffnung an Trouscht, iwwerdroe mir vun hei d'Pontifikal Andacht. Se gëtt presidéiert vum Weibëschof Monseigneur Leo Wagner. Als Ufank sange mir Sainte Marie, Sainte Mère de Dieu vum David Julien, Magnificat 1073. Bei der Aussetzung Christus vincit, Magnificat 874, de Regina Coeli, Magnificat 574, beim sakramentale Seegen den Tantum Ergo op d'Melodie vun Deinem Heiland, An als Schlusslidd Léif Mamm vum Joseph Biever, Magnificat 891. Den Doumorganist, den Här Paul Breisch, spillt als Sortie Präludium a Fugue in G vum Johannes Brahms. Kantore sinn d'Madame Martine Breisch an den Här Marc Dostert, den Dirigent vun der Maîtrise vun der Kathedral. D'Thema vun der Priedegt vun der Madame Renée Schmit ass haut Ënnert dem Kräiz. Sainte Marie, Sainte Mère de Dieu, nous venons vers toi. Sainte Vierge des Vierges, Mère du Christ, nous venons vers toi. Mère de la grâce divine, Mère du Créateur, nous venons vers toi. Mère sans souillure, Mère du Rédempteur, nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur, Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Mère toujours vierge, pure et sans péché, Nous venons vers toi. Mère tout aimable, riche de bonté, Nous venons vers toi. Mère tout admirable, Mère du bon conseil, Nous venons vers toi. Mère d'espérance qui sait consoler, Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur, Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Vierge très prudente qu'on doit vénérer, Nous venons Vierge très puissante qu'on doit honorer. Nous venons vers toi. Vierge très clémente qu'on doit invoquer. Nous venons vers toi. Vierge très fidèle qu'on doit imiter. Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur. Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Miroir de justice, cause de notre joie. Nous venons vers toi. Siège de sagesse, gage de notre foi. Nous venons vers toi. Demeure de l'Esprit, tabernacle sacré. Nous venons vers toi. Rose mystique, temple du Seigneur. Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur. Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Maison précieuse, tour de David. Nous venons vers toi. Arche d'alliance, porte du ciel. Nous venons vers toi. Étoile du matin, espoir du pèlerin. Nous venons vers toi. Guide du voyageur, secours du naufragé. Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur. Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Salut des infirmes, refuge des pécheurs. Nous venons vers toi. Baume des cœurs meurtris, secours des chrétiens. Nous venons vers toi. Richesse des malheureux, lumière dans la nuit. Nous venons vers toi. Source de toute grâce, fleuve de pureté. Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du du Sauveur. Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Reine de la terre, reine du paradis. Nous venons vers toi. Reine des patriarches, des anges, des martyrs. Nous venons vers toi. Reine des prophètes, des vierges, des confesseurs. Nous venons vers toi. Reine des apôtres, reine de tous les saints. Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur. Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Reine conçue sans péché, reine élevée aux cieux. Nous venons vers toi. Reine du Saint-Rosaire, reine de la paix. Nous venons vers toi. Reine de l'espace, reine du temps. Nous venons vers toi. Reine de l'Église, reine de l'univers. Nous venons vers toi. Sainte Marie, Mère du Sauveur. Gloire à toi, ô Notre-Dame, consolatrice des affligés. De partout tes fils t'acclament, conduis-les vers ta clarté. Prions. Père de miséricorde et Dieu de toute consolation, tu m'as voulu que Marie, la mère de ton Fils unique, soit aussi notre mère. Dans ta bonté, accorde-nous, puisqu'elle nous garde et nous protège, le réconfort de sa consolation. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu pour les siècles des siècles. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit standen bei dem Kreuz Jesu seine Mutter und die Schwester seiner Mutter, Maria, die Frau des Klopas und Maria von Magdala. Als Jesus die Mutter sah und bei ihr den Jünger, den er liebte, sagte er zur Mutter: Frau, siehe dein Sohn. Dann sagte er zu dem Jünger: Siehe deine Mutter. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Leit alleguer, a besonnesch dir, déi der iwwer de Livestream mat eis verbonne sidd. Wéi ech als Studentin 1990 an der Clinique Sacré-Cœur vun de Franziskanerinnen um Belair ee Stage gemaach hunn, huet d'Schwëster Marguerite mech moies eng Kéier no der Paus um falsche Fouss erwëscht. Um drëtte Stack war an engem Zëmmer kuerz virdrun ee Mann gestuerwen an d'Schwëster huet gemengt, ech sollt d'Famill elo begleeden. Ech war guer net virbereet, hat keng Formatioun an dësem Beräich an hat och bis dohinner nach ni een Doudege gesinn. D'Zëmmerdier ass opgaangen an eng eeler Fra souz ganz opgeléist um Doudebett vun hirem Mann. Eng ganz Éiwegkeet huet d'Fra dunn d'Liewe vun hirem Mann an d'Geschicht vun hirer Koppel erzielt an dertëscht ëmmer nees probéiert, hiren doudege Mann mat engem léiwe Gest lieweg ze maachen. Villes ass mir deemools duerch de Kapp an duerch d'Häerz gaangen, an intuitiv hunn ech verstanen, datt et net giff drop ukommen, een Discours ze halen, ze schwätzen, mee einfach do sinn. Mäin offent Ouer, mäin Häerz ware gefrot, fir de Schmäerz mat dëser Fra einfach auszehalen. Ënnert dem Kräiz, léif Pilgerinnen a Pilger, wéi dacks stunge mir, dir an ech schonns op dëser Plaz, wann ee gudde Frënd aus eise Reie geholl gouf, wann ee léiwe Mënsch gestuerwen ass. Wann een dann um Kierfent war, da sinn engem heiansdo d'Wierder oder d'Lidder am Hals stieche bliwwen. Oder wann d'Mamm no enger laanger Krankheet heemgaangen ass, wann de Papp gestuerwen ass, wann d'Kanner virun hiren Eltere fortgaange sinn, jonk Leit an engem Accident grausam vun enger Minutt zur aner aus dem Liewen an aus der Aktivitéit erausgerappt goufen, wann immens talentéiert Artisten, D'Bün vun dëser Welt e bemol ganz fréi hu misse verloossen an d'Uergel vun engem Dag zum aneren einfach stomm bliwwen ass. Ech kënnt virufueren. Den Doud huet vill Facetten a mir ginn ëmmer nees nei mat him konfrontéiert. Hie kënnt onerwaart a meeschtens ze fréi. Net sielen hunn déi, déi zréckbleiwen, dann d'Gefill, datt d'Liewen si ongerecht behandelt oder bestrofe géif. Eis Konsumgesellschaft verdrängt den Doud gären. An d'Ausernanersetzunge mat de wierkleche Sënnfroe vum Liewe kréie meeschtens net dee richtegen Espace. Dat verzielt ass d'Liewe genéissen, soulaang et geet, hei an elo. Als Chrëschten hänken och mir um Liewen. Awer wee wierklech gleeft, datt den Doud net dat lescht Wuert huet, deen huet eng aner Perspektiv. D'Oktavevangelium, wat mir haut héieren hunn, dat kléngt scho ganz oft an eisen Oueren. Vläicht hu mer net méi sou ganz nogelauschtert. Mee et gëtt eis haut de Mëtteg virun Ae gefouert. Wou spillt déi Zeen sich of? Golgotha, 't ass zu Jerusalem, déi Plaz wou de Jesus gekräizegt gouf, a si louch deemools baussent de Stadmaueren. Eng Plaz vum Doud a vun der Schmod. Op dëser Plaz ass de Jesus no all deem Gudden, wat hie gemaach huet, ukomm. An da geet dee leschte Fonken Hoffnung aus. Hate si, seng Frënn, säi Jüngerkrees, déi, déi him nogaange sinn, Männer, ware scheinbar och Fraen derbäi, sou grouss Hoffnungen op de Jesus gesat? Op dëser Plaz um Golgotha sinn der nëmmen nach e puer derbäi, déi enkste Frënn. Wien ass do? Fir d'éischt mol dem Jesus säi Liblingsjünger, dee sécher mat Absicht am Text net mam Numm genannt gëtt. Dann ass d'Maria, seng Mamm, do, an d'Maria, dem Klopas seng Fra, héchstwahrscheinlech eng Wittfra, déi vläicht och nach zu der Famill gezielt huet. Duerno gesi mir dann nach d'Maria vu Magdala, eng ëffentlech Sënnerin, déi am iwwerdroene Sënn duerch hire Liewenswandel fir vill Leit scho gestuerwe war, mee där de Jesus eng nei Chance, neit Liewe ginn huet. Et ass d'Kräiz, wat si elo zesummeféiert, an si kucken elo vun ënnen, ganz hëlleflos op hire Frënd Jesus, hire Meeschter, deen a senger Agonie ass. Et ass dëst den Ufank vun enger klenger Kärgemeinschaft, kënnte mer soen, déi an der Erënnerung un de Jesus do ass an an der Kraaft vum Hellege Geescht wuesse wäert. Mënsche mat ënnerschiddleche Liewensparcoursen, Erfarungen, Geschichten, Temperamenter. Si sinn elo gëeent duerch de Jesus, de Jünger, d'Mamm, d'Schwëster, d'Wittfra an d'Sënnerin. Et fält op, datt ënnert deenen, déi dem Jesus d'Trei bis zum Schluss halen, vill Frae sinn, virun allem Mammen, well grad si mat dem Wéi vertraut sinn. An si lafen duerfir net esou séier fort, wann de Schmäerz kënnt. Awer och de Liblingsjünger, deen, an deem mir eis alleguerte kënnen erëmerkennen, hien ass do. Et ass dee Jünger, dee beim leschten Abendmahl mam Ouer zum Jesus sengem Häerz gedréint war. Ënnert dem Kräiz gëtt säin Häerz elo zerrappt. Jo, eppes Onerwaartes geschitt, déi lescht Gesten a Wierder vum Stierwenden. De Jesus kuckt seng Mamm eng leschte Kéier a bei hir de Jünger, deen hie gären hat. Du sot hien zu senger Mamm, Fra, kuck däi Jong! An zum Jünger, Kuck deng Mamm! Et sinn dem Jesus seng lescht Wierder, säin Testament. Ënnert dem Kräiz verbënnt hie seng Mamm mam Jünger. an de Jünger mat der Mamm. Well de Jünger och eisen Numm kann droen, ass d'Maria och äis uvertraut a mir hir. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Eng Rei Exegeten iwwersetzen dëse Saz esou, Si huet de Jünger a säin eegent geholl. Domat ass sécher méi gemengt, wéi datt de Jünger d'Maria bei sech an d'Haus geholl huet, fir datt si versuergt wier. Neen, hei geet et ëm eng déif ënnerlech Verbindung, eng mystesch Verbindung, aus där d'Kierch lieft. Dem Jesus seng lescht Sätz schafen neit Liewen. Säi Stierwen um Kräiz gëtt esou zu der Gebuertsstonn vun eppes Neiem, vun der Kierch. Léif Leit, wien ënnert dem Bléck vum Gekräizegte steet, deem säi Liewe gëtt verännert. Och eis Kierch ass dem Bléck vum Gekräizegten ausgesat, grad elo, wou villes net méi sou leeft a villes am gaangen ass ze stierwen, manner Gleeweger, manner Pilger, och hei an do mol an der Kathedral, eng Katechees, déi no der Kommioun abrécht, déi éischt Kierchen a Kapellen, déi desakraliséiert goufen. Eigentlech kënne mir als Membere vun dëser Kierch den Doud an der Kierch net verdrängen. Vläicht geet et äis awer dann wéi der aler Fra um Bett vun hirem verstuerwene Mann, deen si nees wollt lieweg maachen. Lues a lues huet dës Fra geléiert, eng räich Vergaangenheet lasszeloossen, dem Herrgott dat Vergaangent z'iwwerloossen, Ales ze begruewen an dat ze begruewen, wat scho gestuerwen ass. Och mir kënnen a brauchen Doudeges an der Kierch net zu neiem Liewen z'erwächen, net mat Aktiounen, net mat Priedegten. Mee vläicht kënne mir eis awer de Courage froen, grad an der Oktav, fir dat friddlech ze begruewen, wat scho laang net méi wibbelt. D'Evangelium vun der Oktav seet eis, datt Christus seng Kierch net stierwe léisst. Aus dem Doud entsteet eppes Neies. De Jesus vertraut dem Jünger seng Mamm un, well hien e Projet vu Liewe fir si huet. Fir de Jünger gëtt Maria sou zum sécheren Zeeche vun Hoffnung a vun Trouscht, a fir Maria gëtt de Jünger zu engem offenen Häerz, dat si ophëlt. Léif Schwësteren, léif Bridder an dir, déi der vläicht einfach laanscht komm sidd, Bei all deem hunn ech ganz spontan an der Virbereedung un den Eric Emmanuel Schmitt geduecht, dee bekannte franséische Schrëftsteller, Philosoph, Agnostiker, jo, hie soll an enger atheistescher Famill opgewuess sinn an e seet, hien hätt näischt vum Herrgott héieren. A senger Kannerzäit, a senger Jugend. Duerch verschidden Ëmstänn krut hien bemol een Uruff, scheinbar aus dem Vatikan, vun héijer Stell, sot en, an en ass op eng klassesch Pilgerfaart op an d'Hellegt Land invitéiert ginn. Hei huet hien am Ufank bëssen de Geck gemaach mat deenen, déi de Rousekranz gebiet hunn, déi an d'Mass gaange sinn, an huet gesot, Ech sutz ëmmer ganz hannen an der leschter Rei an hu mer dat Spill da vun wäitem ugekuckt. An dunn huet et hien och erwëscht. Zu Jerusalem, um Wee op Golgotha, do geet een esou eng Trap erop, huet den Auteur. seet hien, ee mystescht Erliefnis gehat an d'Presenz vu Jesus Christus gespuert. Et war him, wéi wann e bemol ee ganz intensive Bléck, ee waarme Bléck op säi Liewe giff falen, wéi wann een hien giff ëmäerbelen an net méi lass loossen. A sengem leschte Buch, dat ech souguer am Garer Quartier an enger Papeterie gesinn hunn, Le défi de Jérusalem, liwwert hien äis säin Témoignage. A wéi hien du viru Woche vum Poopst François empfaange gouf, huet hien dat hei zu sengem staarken Erliewen op Golgotha an de Medie gesot. Cette expérience me donne confiance dans l'amour, dans la vie à partager aux autres. Il ne faut pas essayer de résoudre le mystère, mais il faut fréquenter. Il faut fréquenter le mystère. Ass et net och dat, wat d'Evangelium vun haut eis wëllt mat op de Wee ginn? Vertrauen an d'Liewen hunn, ee Liewen, wou den Herrgott op eis waart, fir d'Liewe mat aneren ze deelen. Grad am Leed kënnt et drop un, d'Geheimnis net wëllen ze léisen, mee an d'Geheimnis eranzewuessen. Maria an de Jünger hunn dat zougelooss. Duerch dem Jesus seng Wierder gëtt Maria e séchert Zeeche vun Hoffnung an Trouscht fir de Jünger a fir d'Maria gëtt de Jünger d'Häerz, dat hien ophëlt. Amen. Christus vincit, Christus imperat, Christus regnat. Alleluia. Laudate Dominum omnes gentes. Laudate eum omnes populi, quoniam confirmata est super nos misericordia eius. Et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus imperat, Christus regnat. Alleluia. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus imperat, Christus Gudde Papp am Himmel, ëmmer erëm gi mir mam Doud konfrontéiert. Du awer léiers eis op d'Liewe vertrauen a riffs eis duerch de Jesus op, grad ënnert dem Kräiz de Mënschen no ze sinn. Fir déi, déi den Doud verdrängen an awer heimat net fäerdeg ginn, looss si gutt Gespréichspartner fannen. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Fir d'Personal an de Klinicken, an den Alters a Fleegeheemer a fir all Fraen a Männer, déi an den Aumônerien oder an der Begriefnispastoral engagéiert sinn, datt si ëmmer nees Zeie vun Hoffnung sinn. Fir d'Politiker, déi d'Verantwortung an der Legislatioun iwwerhuelen, datt si d'Euthanasie net banaliséieren a mir äis als Kierch an dësem wichtegen Thema ëmmer nees mat abréngen. Fir déi Mënschen, déi äis geléiert hunn ze gleewen an ënnert dem Kräiz ze stoen. Pour toutes celles et ceux qui souffrent dans un monde éclaté, en particulier ceux qui cherchent refuge dans nos villes et villages, qu'ils trouvent des cœurs et des portes ouvertes pour un accueil digne et fraternel. Fir déi Mënschen, déi äis an dësen Deeg fir ëmmer verlooss hunn, datt mir äis am Gebiet an duerch d'Feier vun der Eucharistie hinne besonnesch nospieren. An engem Moment vu Stëllt brénge mir awer och haut nees dat grousst Uleies vum Fridde virun d'Tréischterin am Leed an d'Gebieder vun alle Pilgerinnen a Pilger. Père très bon, sois proche de ceux qui souffrent et fais-nous vivre du mystère de la croix pour annoncer la vie. Par le Christ, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu pour les siècles des siècles. Regina Celi, Laetare, Alleluia, qui aquem meruisti portare, Alleluia, resurrexit sicut, Lasset uns beten. Gott, du hast durch die Auferstehung deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, die Welt erfreuen wollen. Wir bitten dich, lass uns durch seine Mutter, die Jungfrau Maria, die Freuden des ewigen Lebens erlangen. Durch Christus, unseren Herrn. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque lauset jubilatio. Salus honor virtus quoque sinet benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Panem de cielo prestitisti eis, Alleluia. Omne delectamentum in se habentem, Alleluia. Oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Am Kader vun der Muttergottesoktav hu mir d'Pontifikal Andacht iwwerdroen aus der Kathedral vu Lëtzebuerg. Dir kënnt se nach eng Kéier lauschteren haut den Owend um 18 Auer oder um 23 Auer jeeweils um Dock. An elo gi mer de Mikro zréck an de Studio.